ហើយឈៈនឹងលក្ខនេះអីករណ៍និងអីករណ៍របស់បងលឹងហើយនឹងអ្នកបងសកលឹងឲ្យឈ្មោះថាឈៈហើយឧករណ៍អាឧករណ៍ហើយនឹងអ៊ូករណ៍របស់បងលឹងនិងអ្នកបងសកលឹងឲ្យឈ្មោះថាលក្ខប៉ុន្តែតាមពិតយើងហៅករណ៍អញ្ចឹងក៏បានដែរប៉ុន្តែលោកគ្រូនិយមហៅស្រៈទីបំផុតច្រើនមិនសូវប្រើពាក្យករណ៍ហើយព្រះអង្គធ្លាប់រៀនមកនិយមហៅករណ៍អញ្ចឹងពេលស្ដាប់លោកគ្រូលោកបាទគណៈព្រះអង្គ ព្រះអង្គគ្រប់ព្រះអង្គពេលខ្លះ បងគ្រប់ព្រះអង្គចេះតែយើងយល់ថាករណ៍គឺបានដល់ស្រៈទីបំផុតណាស្រៈទីបំផុតហ្នឹងយ៉ាងមែនទេបងពីព្រោះពាក្យអពអពអពឬក៏អសទីបំផុតមកអំពីការៈក៏យើងនិយមប្រែថាអសហើយនឹងអន្តៈស័ព្ទក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងបាលីខ្លែងខ្លះរញ៉េរញ៉ៃដូចជាសោតណាមួយនោះ សោតណាមួយនោះដែលយើងរៀនហើយពុមន្តៈពុមន្តៈអពុមេសន្តោនោះកន្លែងសោតណានៅខាងដើមហ្នឹងបងណាកន្លែងហ្នឹងអអសរត្រួតគ្នាពីរដងណាអអសរត្រួតគ្នាពីរដងប៉ុន្តែបងមើលឃើញមួយកន្លែងហ្នឹងលោកគ្រូក៏បានពន្យល់វែកញែកដែរតាមប្រក្រតីធម្មតា អសដែលនៅទីបំផុតឬក៏អ៊ីអសក្តីអ៊ីអសក្តីដែលនៅទីបំផុតរបស់លិង្គដែលនៅទីបំផុតរបស់លិង្គអសឬក៏អ៊ីអសនោះហៅថាសម្ពន្ធីតពៈតានបានទេបងអូណាហៅថាសម្ពន្ធីតពៈគឺកន្លែងនេះគឺសុតិនឹងគឺមាន អមានអ៊ីមានអ៊ីចឹងទៅសូសំឡេងនឹងឯងប៉ុន្តែវាប្រកាសដល់តពៈគឺរូបអរូបអរូបអ៊ីរូបអ៊ីនឹងឯងកន្លែងត្រង់នេះគឺទូអគឺសូសំឡេងសុតិអអាអ៊ីអ៊ីនឹងឯងគឺជាសម្ពន្ធីតពៈរបស់សັບដែលខ្លួននៅអាស្រ័យនឹងណាសັບដែលខ្លួននៅអាស្រ័យឧទាហរណ៍ដូចជាពុរិស័ ពុរិស័នេះហេតុអ្វីបានជាអាចារ្យលោកឲ្យញែកចេញអំពីគ្នាបានអំពីរវាងស្រៈហើយជាមួយនឹងស័កអសរដែលនៅទីបំផុតពីព្រោះតែស័កអសរនេះឯងយើងកុំនិយាយទាំងមូលហ្នឹងបងនិយាយអវយវៈរបស់ពុរិស័កសັບនឹងចោះដើម្បីឲ្យស្រួលយល់គឺយកលើកយកស័កដែលនៅទីបំផុតហ្នឹងយកមកនិយាយនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹង គឺសាក់អសនឹងតាមប្រកដីធម្មតារបស់បកតិរូបសັບតាមមតិរបស់សត្យវិទូទាំងឡាយមានកតន្ត្រៈមានកពីកតន្ត្រៈមានកពីកតន្ត្ររូបមាលាជាដើមហើយនឹងបតិរូបសិទ្ធិនេះប៉ុន្តែមានមតិស្រដៀងគ្នាទេគឺពីរទាំងពីរនេះលោកថាទីបំផុតរបស់នាមសັບហ្នឹងទីបំផុតរបស់នាមសັບហ្នឹង គឺព្រះអង្គគ្រប់ព្រះអង្គឃើញសាក់អសក៏ពិតក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងសាក់អសហ្នឹងឯងគឺរួមជាមួយនឹងអសដែលជាទូសម្ពន្ធីហើយដល់ពេលសាក់អសហ្នឹងគឺជាសម្ពន្ធៈណាអញ្ចឹងរវាងសម្ពន្ធីនិងសម្ពន្ធៈគឺពោលដល់តពៈតែមួយឬក៏ពីរព្រះអង្គពោលដល់តពៈពីរឬក៏មួយព្រោះព្រះអង្គឆ្លើយលោកគ្រូមើល ឥឡូវលោកគ្រូលើកឧទាហរណ៍មួយឧទាហរណ៍ថាលោកគ្រូឧទាហរណ៍មួយសិនព្រោះអង្គគ្រូមេកត់ចាំឆ្លើយរញ្ញោពុរិសោឧទាហរណ៍ហ្នឹងចុះយើងធ្លាប់ឃើញឧទាហរណ៍ហ្នឹងរឿយរឿយហើយរញ្ញោពុរិសោកាលនេះបរិសរបស់ពរិជ្ជាពាក្យពីបទហ្នឹងបានន័យថាសັບពីរបទហ្នឹងពោលដល់តពៈមួយឬក៏ពីរ
chăng nấu trăng cái lại bộ rì xạ hay năng ạ nè xạ so hay năng ạ đầy dân an trên dịp bộ rì xạ nè bộ rì xạ nè cứ chia sầm quan thẻ xạ nè xạ so năng lục rung dây trăm xạ nhó xạ nè chia sầm quan thẻ hay đọt ạ năng chia sầm quan thì hay đọt bê dân mơ ra nhau bộ rì sao nè ra nhau mình sầm quan thẻ hay đọt bộ rì sao mình sầm quan thì chăng rô vang bộ rì xạ năng ạ nô xạ so hay năng ạ năng ta mũi rưu cập bì mùi chẳng bàn này thả xạ xo nâng bê đầy nhê chanh tấu cứ ọt miên xùm lên đi miên ấy bọn ờ cả nà chẳng nâu trông cả lại nâng ấy bịa thả cả ròn tạ ni ấy cứ chia xùm quân thi tập bịa rộp bọt niềm mà sạp đại là say nâu kháng chông rộp bọt niềm mà sạp nâng ấy tân bàn ấy bọn cứ chia xùm quân thi rộp bọt bịa xạ nâng cả nà xùm quân thi rộp bọt bịa xạ nâng chẳng cả lại đi lô cừu nhê nhẹ tô thì sạ sập tiếng mưu nó vừa vẹt vừa vẹt rồi bỏ sập nó cứ trầm tai sạ so nó vừa mòn dễ thế nó vẫn còn mòn dễ đọc chuyện hàng đào một tiếng nè vẫn do bà nó chẳng bà chuyện hàng đào một tiếng ở nông miền chmo tiệt và nó bà lấy giống mình prà tê chuyện hàng đào u tê họ đôi chia bộ chuyện hàng đào rư cò bộ rị bộ hay là ít nào hàng đào nó bà lấy giống ở ắt miền chmo hào tê bản đáy bờ sang sực rất miền chmo hờ bò kê tiệt nà bản này thả ôpatia rộp bò niềm mà sắp đầy nâu kháng đám mùi chiêng rư gò chan chiêng ảnh ấn cứ miền chmo hờ bò kê tiệt bản đáy bà lây dớt ắt miền nè bọn ắt miền nè ảnh ấn nâu khăn ông cầm pi gà tôn trá cầm miền nè nà cầm miền dây đây nà ôpatia rộp bò niềm mà sắp mình thả ôpatia rộp bò thiệt đấy nà bà lấy dân đi dây ta trâm thiết ấy, bụ thiết đôi chìa khẹp bạ thiết ấy chẳng lô cầm nọt cho một chiên rô bọc khẹp bạ năng chìa ốc bạ thiết ấy bàn nào năng bà năng bà nhóm bà ông dô lô cà rôn năng hay ná bà ông cừu mê cất dô lấy cà rôn năng bà năng bà này thà bây bất lập bị muốn cứ cái đã cả rắn cứ chỉ sát tìm phật chẳng đâu và đã đọc về giờ nít đi cứ xem nào từ lúc này tua tập bịa để bù đòn mình vâng và dân xem nào tìm phật ở lâu ưu tế họ đôi bộ mũ nà vâng cứ mấy cất tham mạch nặng bộ mũ na ưu tế ho khẳng cao nè hào a cà ròn đấy nó hào a cà ròn mũ na nếu không cái này đi bằng kru mê cất sân kết bia bà chạy cái tên lộc hào á sân kết ở bàn cái này trăng na đầy lộc cầm nọt đòi xa nhá hay cái này ná chia sanh nhang kẹp bởi phía xa ai nắng dân trâu cha mai cả lại nhỏ nắng ngô nà ạch bà nè hãy bà lấy ní tốt bây chìa ca cầm nót chmô tha cả rắn mình miên đòi sốt cả đòi có bản tái sốt tha bởi xa mai nha bởi vô kê nâng anh cứ ạ nè nhạt ôi pra bà ông chong cầm nót chmô cả rắn tiết trâu pra sốt bởi xa mai nha bởi vô kê nâng cả nà cứ ạch miên chmua than niêm mà sáp niêm ấy cứ bà lấy dưỡng ạc miên thì cứ bà đẹp xa mai nha bà vô kê nâng tầng ổn ai đại chỉ đẹp prao mà tên bà nế hay bà vi chạ sốt nâng hái cứ dân mình miên chmua prao thì nâng hào thả sáp sáp thơm mà đà dân tháo nè tên bà nế bọn nè chẳng to tự tiệt nè nâu khăn ông cái lại sốt ní lô prao thả chạ sáp nếu không thì ní miền ạc ní vật tà nạ mà này tha miền ạc hàm chẳng chạ sạp trong ní bồ ạc ạ vẹ thịa rà nạ rư gồm bồ ạc bạc đề xe thịa bóng bà đạc màu thạ lục đạc thay chạ kè hà nắng khoại chế ní vật tà nạ thăng chẳng hàm ní vật tà nạ đề xe thịa Tăng
bằng kết tha dạng mấy kết tha ham bạc đi sát châu ta tê ta món à chẳng bàn này thay chạy sắp bố nó át rô bó nẹ bạc đi sát thẻ rư con nô rư con mì á mẹ nế ai đại ọt bàn chẳng ồ ai ý ai tiết nó trù mê cấp ai là hốt à mấy bạn chị chạy thật ách đầm bọn đặc khuê mà cài không á mình chẳng nóng nhẹ nịp bạc chạy nịp bạc nóng mấy cổ lục mình bồ phong cái này đại bà nóng lục mình bồ bạp dương phong bạn chị mà đòi bà lực cục lực kiêng hái chè tàu bàn chẳng ạ nè chẳng ấy cứ mấy con có đã bọn phân đã ô cái lên mà cài ô ô chàng chạy nhanh chốc bay ra bàn tầm mùi đây nè lâu lê nha nè nè chẳng to tự tiệt nào khăn ông cái lại ní bà sàn nà chìa bọn bình ịt chạy sắp đài xâm đài nâu ạt hàm vị thi rồi bỏ sốt đào tây tiệt cái nà bàn đây thà nào khăn ông cái lại ní mình mên hàm lẹ cả nạ rộ bò sốt thai chạy là tao nâng chạy nâng tê cứ hàm sốt kháng đam để chụp ta mau cái nọ nè hàm sốt kháng đam để chụp ta mau lúc bàn này tha ca tê xạ xa mà chỉ nế đòi sốt này ấy vì mình bật bật cọt nè mình bật bật cọt chẳng nâu không có lại nâng ạ bà dân này dây tam mặt tê rộ bò cùng bì một cái mặt tiếp bên ý lúc tha tiên sô tha nia sma nâng ấy màu tục trăm nâng nè thôi nè tì chè nụ cắt thân tha tiên sô tha nia sma nâng ấy màu vì sô môn hết màu tục trăm sô nâng ấy nè mình ai sai tục căn sô đọt tây tiệt chẳng cái lại ní tớ bàn bè cha lúc tha miệt ạt hàm khớt phơ ạt ở vẹ thịa rồi nạ có bàn đáy nè chẳng bọn rôl tao khẳng cao mà ai vọng phân an mê riêng thằng cáo à vẹt thịa ra nạ nâng vọng thầm mây thaym bia thàn đi vật ta bà nạ vẹt thịa ra nạ phong bàn nè bà vẹt thịa ra nạ bì bà ca nâng nè thaym bia ni vật ta bà nạ vẹt thịa ra nạ dân tấu bàn vọng phân an đó nè à thế ta xe bị mốc ở vẹ thiê rồi nã nó xe bị thằng đá mà người nào thờ sẵn thị chèo này đâu là cựu hoạt bàn đạo bênh bênh máu bàn cái ông phân món án mà người nào có thể chế tế sốt nít miền bí bót cứ chứ là tàu mới bót nâng chạm mỗi bọn đòi ca chế bót đến miền bí phát chế tì bóng phần có thể bị phía kia bót thái chứ là tàu chứ ở vẹ thị nơi tế xạ bót thái chá chìa nơi vật ta vẹ thi ở nạn nơi tế xạ rư anu cắt thân nạn nơi tế xạ sốt ni kia vị thi sốt bồ đòi ở tế xạ vị thi cứ khang chóng chạ sạ ti bổng phật bọn niêm sạp chmô thà chia nâng lia oi ở tế xạ sma vô khớt chia nia bàn khla nếu sạc xa kia bay sẵn kết rụp đôi ta tổn ni bạc thả má bàn chả mây kê kê bê chân nạ bộ mà na bộ mũ na bộ má bộ mẹ sma bộ mẹ mà hà bị hư bị chân na bộ mà nề hết bộ mà nề phi bộ mẹ hết bộ mẹ phi chặt thấy ấy cái bị chân na bộ mũ nó bộ mà sa bị hư chân na bộ mà nàng cái nào bằng bản năng san bằng cái anh thích nọ lại ni vật ta nọ thay bản nã phong là ni vật ta bản nã ni vật ta bản nã là ni vật ta bản nã là tao à cái nào đâu có nông sốt đi dân cắt bọt máu miền bì bọt cứ chạy là tao mùi bọt hay nâng chạm mùi bọt
đại bát tha chẹ là tàu này cứ chia à vệ thị ni tê xạ cái nào à vệ thị ni tê xạ hay chạ sạp này anh cứ sầm đai nấu ăn à vệ thi ra nã cứ hàm khoát à vệ thi ra nã nấu không cái này này cứ chia ni vật ta bản à vệ thi ra nã đại miên lệ cái nã sơ điên khné chỉ mùi năng anu cắt thân nã cái này trong này bà san na chỉ ao ni vật ta bản à vệ thi ra nã bản này thả ca à tê xạ sma vi phật chi ni nang aing khang chong cha niam ma sap dai mien chmua tha chhe nang le tae panoh na nang kraom pi nang tiet mon ban te hai muoy tiet chi anukatthana tam mate robos kompi mokkhamattatipani keu ban nei tha tieng sot tha sma ni nang aing dai chiap ta mo nang chol mo prakop tuk nou knong sot tha chhe la tao cha nang hai nang mon oy sot tha sma ni nang aing chấp tam tàu không sốt không mộc tiệt anh ấy niết tý rồi bỏ chạy nó trăng lại năng nà vận tải tàu không mặt tệ kha tiệt lục sầm đài tha chạ sập đi mình trầm ta thưa át bản năng tàu sầm đài rút bị cáp bản nạp bàn tiệt cái nà pi pro tài ca prophet tàu tàu không cái lại ní bệ chá lục sầm đài rút nà sầm đài rút tiệt tôn chỉ mui năng ní hiệu chỉ mùi năng xạ vi phớt ạ. Bạn tay lúc rưu bình đất mơ nâu khăn ông xạ vi phớt nâng mình khơi miền rưu tàu chìa bốc mù xạ tê. Nà, mình khơi miền tê chẳng mặt tệ đài lợt làng thà chẳng bố chạ sáp đài xong đài rưu vi cắp bạn ạ chẳng bố xạ vi phớt anh ấn cư dân bạch canh dược tê. Nà, có bạn tay nâu khăn ông rưu tì đợt tấy còn nâng miền nà miền miền rụp nắng hay chẳng dân canh dụng mặt tệ tam và tệ rụp và sạch thị này rồi dân sạch xa công phí này chẳng mặt tệ đợt tới dân cơ năng lượng dùng một bệnh thiệp nà dùng một bệnh thiệp bằng tay nấu khăn ông đôi chìa nấu khăn ông công phí một khả mặt tệ tiếp bình ý á bọn nà một khả mặt tệ tiếp bình ý lột chạy nà lột chạy đôi chị ăn thiệt sáp nè ăn thiệt sáp để dùng prai thật cá đó nè nè lột trái ăn thiệt sáp nâng lột trái chia ăn thu sa ăn thu nô á cái nè ăn thu sa ăn thu nô lột trái chẳng bàn đây tha cái lái trong này bà san chia bị cha rồi na tấu về ai nâng bàn đây chủng po ăn thu sa ở ăn thiệt sáp nâng ắt thiệt sáp nâng cầm đằng, nà ban chia bè cha phụ khá lộc lộc làng pol tha ở chạ sáp nâng pol ắt vi cáp bản á, chấm po sáp vi phớt đại nâu khang trong tha mẹ cảm mẹ ấy ở phụ mẹ sáp ấy vẫn nâng, nà có bản tái nâu khang rụp rồi bỏ phụ mẹ mình khơi thế bản tái nâu khang cầm pin này rót tép bản ấy khơi bấm bay bật tép mía lia rồi bỏ ắt thiệt sáp nâng, nà đại chia đại sống đại nấu ắt thạc cá nắng khinh lục, prokop rúp miền rúp chia ắt thu ni ắt thu mà ha ắt thu sma khinh lục prokop tàu dừng chân bàn đại thạc tê sạ ti vòng phật nắng tàu chỉ u hay đào pe tiện tuông chỉ mui năng sạ vị phật nắng khinh lục prokop rúp năng ấy tàu chỉ ắt thu sạ ắt thu nô tàu tiệt cái nào nắng cứ bàn đại thạc bà san chỉ ao chạ năng chia vị cáp bản á nắng chúng po sạ vị phật nắng nắng bàn bàn tay mặt tay a cha kha tiết lục tha nâng bậc bậc tàu bàn chúng po sạ phụ kha chúng po sạ phụ kha mình bậc căn chúng po tài sạ vị phật thế sống bay tài sạ vị phật nâng sma vị phật bàn tay bậc bậc tàu nóc nóng sạ kha đại tề sạ sạ ti vòng phật tàu chỉ u nâng chẳng cái này trong này tẹt tuồng rupa sạ đại miên rupa lai dạng này tờ tài tàu sao chỉ riêng ruốc nó không bật trái bởi đó đang ngặt thạ cả thai bàn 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 tay bởi giờ cần vô rúp đài là cha lục bằng bài thái nấu không rúp rồi bỏ về giờ có nắng coi giờ bật cần vô đòi lục bạc mà vì pro nấu không cùng pi ni rốt tệ tiếp bên ý lục sầm đài thà ắt thiệt đài miệt ắt thà cà nắng lục thà pro nia vi phật nắng ai cả vai chân nà vi phật tiếng lai nông ái nà lục aoi plasra ti bom phật robo ắt thẹt sáp nâng ánh tâu chỉ u nà tâu chỉ u chẳng bằng cung bằng ta
tàu mơ của pi nero tê tê pani và thaym bản đại rùp nâu khăn ông nắng dân mình khơi miền rùp bật bật cót tệ tuông chì mùi năng cùng pi mặt tệ rô bò cùng pi bật tệ rùp bật sất thị nê chẳng lục rùp răn bật kê anh tha mặt tệ rô bò nero tê tê pani lục miền rùp lái chẳng mặt tệ rô bò bật tệ rùp bật sất thị cư miền rùp bật năng chẳng sốt ní cư chia vị thị sốt bộ đòi ở tê xạ vị thí cư kháng chóng chạ xạ tì bằng phật rô bò niềm mà sắp đại miên chmô tha chuyện năng lẽ ôi ở tê xạ xa mà vị phật chỉ nìa bàn khla nà chẳng bóng rô cho một hàng cao ông tiết rụp ní cư bóng bàn khơi hái nà nâu khăn ông sốt hàng cao ông ní kê sốt tha an nê xa măng mà hệ vỉa bạn đây tha pro sạ vị phật nâu hàng chống ao ya tê sạ sạ ti bằng phật rồi bỏ phụ mẹ sập nâng ấy tâu chi ảnh đấy bạn kha nà chẳng bạn đây tha sạ ti bằng phật rồi bỏ phụ mẹ sập đầu trăng cái này ní tới chỉ mùi vị phật tiếp bỏ vòng thay biệt mà giờ máu pro sạ vị phật ao ya tê sạ sạ ti bằng phật rồi bỏ phụ mẹ sập chỉ mùi vị phật ở trâu ấy nè bên nhé nè được rủ mấy nhát bàn mơ xạ vì phật tài xạ nà bọn đã so và lấy phong nó an nề hay phụ mẹ nó đã so ai rủ mơ nà bàn đây thà ai à tê xạ chi an nề nâng ấy đâu xạ ti bằng phật rồi bỏ phụ mẹ sắp đại phật bật tàu prom chỉ mùi nâng vì phật nâng ấy nà bàn khla vì pro tài smang vì phật khang chong rứa có pro tài smang vì phật khang chong ai à tê xạ ti bằng phật rồi bỏ phụ mẹ sắp chỉ mùi nâng vì phật nâng chi an nề bàn khla chẳng bề đại bằng à tê sạ tàu chi à nề hái bằng khơi hái nâu khôn ông rùp đại lục lực làng khẳng kram ní bằng tàu khẳng kram tàu lục rùp và dọa sốt nằm ở chó nâu khôn ông nâng miền rùp chìa bộ mà nế bộ mẹ smăng bộ mẹ mà hị nà bài thật khôn ông bùa rò chẳng sốt ní miền bày bót cứ à nề mùi bót smăng mà hị mùi bót nâng viên mùi bót hay anh ấy đang ấy cứ chỉ cà rì dễ chỉ bắt đại sầm đại nấu phở đại bàn móc ông pí cà thưa tề sạ hay măng đang ấy bắt thà măng mà hết cứ chia niệm tự sát tầm mấy cứ chỉ bắt đại sầm đại nấu sát tầm mấy hay vì anh cứ sầm đại nấu ăn vì cặp bàn á bàn này thả sốt ní cứ chia vị thị sốt bồ đòi tề sạ vị thị cứ pro tài măng vị phật hàng trong ao tề sạ sạ ti vòng phật rồi bỏ bụng mẹ sắp chỉ mùi nâng xe măng vị phất chìa nê bàn khla chẳng tơ xâm rạch rút tơ chìa bộ màn nê cứ vô bộ mẹ nâng ánh bà gọp chì mùi ảnh nê đà tê xạ xạ tì vòng phất cứ ạ chì mùi nâng xe măng tơ chìa nê tơ bà gọp chô khí tơ chìa bộ màn nê tài mà đòn nà nâu khăn ông cả lại ní cứ sốt ní tô bay chìa tê xạ vị thi bà phết nâng cả đói bàn tái chìa ảnh nê chạ vị thi vì bà tài xe măng vị phất cho nâu khăn trong bộ mẹ sạp ní mình mên miền rút trâm tài bộ màn nê tế nâu rút ai ở tê xạ smang vi phật chìa ê cậu bán nâng rút ở tê xạ smang vi phật chìa mà hệ đòi sô thá sô ấy sô hệ đó là tay kê bóng thông báy bóng phân sô hệ sva ká rô ê cân năng sô hệ sva ká rô ê cân năng hệ sô chá chả là tha là mô mà hạ phân mà hệ vi nó ở đám hàng đám rùm khớn สมาเฮสมาเฮสมังนังมหาสมาเฮสมังนังมหาเพมเฮเวียนั่นแต่ลูกครูท้าให้บ้านธรรมท้าเจ้าไปใช้ข้อหายหนุ่มใช้เต้ากรอยเต็มน่ะแก่เต้าวิ่งตรงนี้บาสนามันประกอบเวียสับมาเต้ก็นั่งเฝ้าเอารูปรบก
วิธีประกอบรูปศัพท์ปุมาในสมอปุเมหนึ่งสมังวิธีประกอบรูปศัพท์ในบทท่าปุมาในเนี่ยศึกษากับใบกำหนดรูปศัพท์เดิมท่าปุเมกำหนดปุเมศัพท์ออกาสการกะโดยโสดท้าโยเทโรตมอกาสังจอสมังสัตตมัยเอกเวจนาวิพัฒน์ขนองอัดออกาสการกะโดยโสดท้าออกาเซสัตตมัยปุเมหนึ่งสมังเยจงจเนียเมจะสระอาโดยโสดท้าปุเปเมโทเทตะเมสรังสเรเนวิโยเจเยปุเมอะหนึ่งสมังปรุสมังวิเพิดอวยเตสะอาปีบมพอดปุเมซาบจมวยสมังจีอานเนโดยโสดนิท้าอานเนสมังมเหวีปุเมอานเนเนื้ออาสระจึงจเนตุการปราสระโดยโสดท้าเนยปรังยุตเตสมราชรูปเทียปุมาเนวิธีประกอบรูปสัมในบทถาปุมาเนปุเมปุมาสมังปุมาเมหิเนศักษากับใบจะเรียบโดยวิธีระบบปุริสัสสัขณะเราตรังกลายนี้ปองใจประกอบปุริสัประกอบบานัยปานาบอดใจประกอบปุริสัเตอัดบาเนปานาปองพันพายจีอัดใจเตตามเอลูกครูกฐานจังปองพันก็มอยไทยลูกครูยัยโดยทาธรรมาดอละลูกครูก็ทาอัดใจประกอบไปตามเมินหลายนี้ตรงใจโดยโพธิสัตว์ยังอ่ะอยากตาอัดใจต้องเรื่องง่ายนะนะจังหวังทางไหนนั่งในมอนปนังจะหวังนะตกรอยสายสบายเรียนทางไหนสายปองอ่านให้กายพ้องไม่เรียนนั่งกับใบไปปองเยอะต่ออ่านตามกร้อยอัตราวะ